Înkar bikir, zê ê zalim vaj, muxalif şerîet xeber bid, Allay ra kuen dûr. Ay poncin, wazen xu zalimo çim vînu, yin dir wurden wu nişen ru, ay gê eleqe yin Îslamîyet, îman, îbadet, taat pîyawa çin ya, wazen xu bê yin çim, yin na hes bikir, zê yin von, zê yin wurden nişen ru, eniz ben sebeb ku Allay ra biryen, Allay ra kuen dûr. Ay şeşin, yardimcî zalimo se. O go biv yardimcî zalimo, eynî o şekilid Allay ra kuen dûr. Çunkî demek o hereket yin wiz benimsemiş ken, ma qebul ken, bi aye Allay ra kuen dûr. Sufyan-ı Sewrî meşhur, alim meşhur, emsalin Îmam-ı Azam raw, yo zalimik padîşêk hor rakoto, û yo mêrik şin hêtîya von ti se kên, von ez warzeneno wu wewr nimaj bikêr. Von ci bigêr, ena saet id hor rakoto, vine ma şer yi ra, zulum yi ra bixelisî, hişyar meker. Bun, o ho nî xêr ze îbadet. Çunkî rak a milet ha îsrahat da, însun ceze nîken, zulum nîdo. Ay hotin, nesîhet bisilmonon ir nîkêr. Vînen bisilmonêk hereketî yanlış ho zarar do, tera nîvon nesîhet nîken, nîvon bira en hereket tu yanlış. Demek ki fayde bisilmoni nîwazen. Ay heştin, wexto dinyar xewtîyen, o zehmet ku dinyar vînen, yi het o zehmet hîç sankî zehmet nû, zewq û sefa tera vînen. Ama îbadet ken, o zehmet ku îbadet vînen, îbadet id vînen yîr zaf giron, o zehmet ku dinya d vînen yîr şenik o. O z elamet ku Allay ra kuen dûrî. Ay newin, dinya, o çîko dinya ra qîmetsiz pê ay dinya wazen. Pê herom wazen dinya xu elde bikir. Rizq îdarê xu bikir, pê herom. Allay ra kuen dûrî. Ay desin, îbadet bikir, vaj Allahu Teala wa cennet bid mi, meqamon alîyo bid mi, îsrahat bid mi, horîyo bid mi, fêkên cennet bid mi. Nîvon qê ezametî Allay, qê Allatî, pîltî Allay ez îbadet kena. Ena nuqta zaf muhîm a. Seyyid Abdulaziz Debbağ von en welî, înson zaf îtya de yanlış ken, ay ra Allay ra kuen dûr, berekê îbadet ra mehrûm monen. Senî? Yanî merdim îbadet ke gera vaj qê pîltî ezametî Allay, qê go Allah mi ra razî bo. La cennet cehennem çinî bênêz qê Allahu Teala layîq îbadet nîb. Cennet cehennem hîç çin bênêz Allah huncî layîq îbadetî. Ma xeleqtul cinne wel inse illa liya'budun. Mi îns cin ancax qê îbadet viraşt, qê başka yo görev nîviraşt. Görev ma îbadet, ebdî, ma ebdî wê, wi seyîd ma, xaliq ma û Reb ma û mebûd ma û. Gereka îbadet qê pîltî Allay merdim bikir. Qê menfaet nefs xu nîkir. Eger va eşî cennet horîyo bid mi, uz demek qê menfaet nefs. Ay, evet, ay duyesin, ay yondesin ma îte nênuşt, ay duyesin, el-liwatu maazallah. Comyard comêrd dir cîma bib, cinsî munasebet bulunmuş bi maazallah, adet qewm Lut, ay z Allay ra kuen dûrî. Ay hîresin, înso xîretê xu, helalê xu, aga bin nîkah yi da, heqsiz yere heqaret pê bikir, purî dû, heqaret pê bikir û hîç heqsiz yere ay de zî înso Allay ra kuen dûrî. Çira? Çunkî xizmet ya gelek zerrê ay kî di xebitîyena, xizmet ya yîr est. Karşılık ay xizmetî de gereka heqaret pê nîkir. Hîç xizmet ya çin wiz kî zalimtî yakışmış mumîn nîbena, gereka heqaret bî heq a xîretê xu nîkir. Ay çaresin, minnet bikir qijon xu ser, vaj rizq şima edona, îdarê şima edona. Ez ha şima kena wê, sêr minnet bikêr. Ez ana şima wên, şima hê roniştê, o şekile minnet gere nîkêr. Çunkî Allahu Teala rizq ay yiniz, ehl û eyalî yi ay yiz Allah don. Gereka minnet Allah ra bizon. Ay poncesin hesûdî ya. El hesûd la yesûd. Hesûdî heqîqeten çiko xirab a. Hesûdî ew çîgo Allah do mumîno, cîronon yî, qewmon yî, ehbab, qewm ehbab yî, deston biron yî, von keşke yin ra bigrotê, yî feqîr vê, ez zengîn vê, bidê mi. Ama vaj ya Rebbi, ayin ci rî mubarek ke, gore ayin bid mi, a hesûdî nîya. Vaj ayin tera biyer, bid mi. Mi alim ke yin cahil ke, mi zengîn ke yin feqîr ke, a hesudî ya. Ayz o go wayir hesudî b, Allahu Teala Allay ra kuen dûr, enî sebebon înqîta ra yo. Ay şîyesin, yo guna zon guna û bîlerek hêt ay gunê wa şin. En şîddetlî înso ezab cîhetînde kom vînen? En înson go zaf cehennem id von kom şîddetlî ezab vînen? O înson go wucudî saxlem, sihetî ho ca do, malî durum yî musaît, weqit yî musaît, hîç yo înson ra nîtersen, bin zulum yoy di nîyo, sağlam olduğu halde îbadet Allay nîken. En şîddetlî ezab von en înso vînen. Ay hotyesin, dinya oncen pîser herom ra, ay heştyesin bîemrê dadî babî. Înson go bîemrê dadî babî xu bikêr, çar heb cezê ci rê estî. Yo aw ku dinya yî ra xu kena, dinya tera remena, ben feqîr. Ay diyin, wexto cemaet kir xeber bi, ço gueşdarî yî nîken. Ay hîrin, welî Allahu Teala, ehl dîwon, ewlîya Allah îltîfat hêt ay însona nîkên, berekê mehrum ewlîyona mehrum monen. Berekê yîn na mehrum monen. Ay çarin, îmon yî vera vera ben nuqso, o go dadî babî tera razî nîbê, o işiq îmon yî qelbî di vera ben nuqso, ben nuqso, meazallah hêt kufr a şin, aqibet yî gêren hêt kufr a. Eger tobi nîkir o şekil bimir. Ay newesin, ay gê ehl riyasetî, ehl dinyayî, ayna nizd bû, devamlî biwaz kî yin ra nizd bû. O çiqa înson go zalimon ra vaj e nizd ib, ay wayir rutbe meqamî, riyasetî, hukumetî, ay gê zalim xafil Allay ra, çiqa ayna nizd ib, enêk nûr îmon yî ben nuqso. Çiqa duestên Allay ra nizd ib, îmon yî enêk zêdîyen. Ay vîstin, ferq bifîn arê sahabe kiram, xulefayê raşidîn. Çar xelîfe Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ferq wexto bifîn mîn ayn. Vaj e yo sahabî ra hes kena, ay bîne hes nîkena. Çira? Çunkî her sahabî yo exlaq pêxember. Her sahabî xelîfe exlaq pêxember girot. Hezretî Eba Bekir Siddiq radiyallahu teala anhu quwet îmon girot Hezretî Pêxember ra. Hezretî Omer edalet girot. Hezretî Usmon şefqet, merhebe, sile rehm girot. Hezretî Elî şecaet girot. Wexto enîna yoy ra xu ke, en xeslet pêxember ho tede ay ra xu kyo demektir. Ay ra xu kerd, pêxember ra sankî xu kerd. Înson go pêxember Allay ra xu bikir, îmon yî ho tehlike do. Ma lazim kî ma gereka en hereketona xu muhafize biker kî ma Allay ra dûr nîku, Allah ma hişyar kir. Tamam. Îmam Bawsirî rahimehullah alim ko zaf xurt ib, mutebehir yo alim ib, ama xeflet ib. Medeh padîşo kerdî, pê îdare xu kerdî. O rizqo uca yena maaş ko girotî pê îdare xu kerdî. Hay yî Îslamîyet û eşq, muhebbet Allah û Resul Allah çinî. Rojêk vona yo soqaqê Medîna ra, Misir ra vîyarta ra, vona zêna yo îxtîyarêk vejîya qarşî mi. Von va hel raeyten Nebî sallallahu aleyhi ve sellem fî newmik? Va tu Pêxember aleyhissalatu vesselam çê hon xu dîyo? Von mi va la, von zigo yo hona hişyar ib. Munasebet min û Allah û pêxember û dîn û enek zîyad ra çin û pîyaw çin o. Von mi va mi nîdû. Von vîyart şi. Von vatê yin ir eşq muhebbet Resulê kot qelb mi. Qelb mi virazîya. Von ez hîn tebatê mi nîgirot. O medeh padîşon ku mi kerdê may huar verda. Hezret Pêxember sêr qestê mi vat ene. Şîyar eşq muhebbet Allah, Pêxember Allah sêr mi vat. Von a şewid mi Hezret Pêxember hon xu dî aleyhissalatu vesselam. Von va qestê burdîye vaş. Têki von burîye wa, burdîye, von a şewid von ewilîya emîn tezekkurî cînan bizî selemîn, mezecte dem'an cera min muqletî bi demî. Von o roj bî, von ez vîyarta ra o îxtîyar honco mi verne mi, von va dîya qesîda ke tu Hezret Pêxember sêr vate mi rîz vaş. Von mi va mexsus, von mi va sankî xeberê pê çin ya, mi va komê qesîda, mi zaf qesîdê vetî. Va aga ewil ya en şekile emîn tezekkurî cîranîn. Von mi va ena qesîda mi têna nuşta. Bî min Allay ber ço haya ena qesten nîyo. Mi şew Hezret Peyxamber hon xo dîyo, sade mi yir vata, ti ça ra zonî? Von va wext co Hezret Peyxamberî tu hon tu peyxamberî vatî, von va ez uca hazir bîya. Heyf mîyerdo. Von. Demek ki o qedra welî ko meşhur, von mi zona hîn welî ko meşhur. O tabî von mi hîn o xeflet xo verî terk kerd. Eşq muhabbet Allay ser qestê burdîye vata. Veyahut burîye. Sereya Emîn teşekkurî cîranîn bi zî selemîn. Mezecte dem'en cera min muqletîn bi demîn. Mewlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. Ala rasulike hayril halqi kullihim. Em hebetî rîhu min tilqai kazimetin ve evmedel berqu min zalmai fi nizami. Ve evmedel berqu fi zalmai min idamin. Mewlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. Muhammedun seyyidul kewneyni ve seqaleyni vel ferîqeyni min urbin ve min acemin. Mewlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. Şeş çond wexta ku mi huzur Resulê di vatî, Peyxamber aleyhissalatu vesselam en şekil çi qede pêl dar şin yen, o şekil Resulê tesîr ke Hezret Peyxamber şu ome. Allahu Teala ma bereket ewlîyonna mehrum nîkir. Şefaet Peyxamber ra mehrum nîkir. Allahu Teala en nîmet dê ma, ena varlixî, en çewre, en hewa temîz, bon bütün mexluq Allah zikir Allah ken, gere ma hişyar im. Allah do ma en nîmetî, ma nîdon ci, ma nîdonî ci qîmetî, bi şukrî, bi hurmetî. Zerrê hîn bes bibî şîyare, bi şukrî, bi hurmetî. Zerrê hîn bes bibî şîyare. Viraşt qê may kuyî berdî, pîyorî marî musexer kerdî, gelek nîmet tera werdî. Zerrê hîn bes bibî şîyare, gelek nîmet tera werdî. Zerrê hîn bes bibî şîyare. Wesar mi ra nîwaşt gulî, payîz vonî ça sumbulî, çimon xwu ak xafil qulî. Zerrê hîn bes bibî şîyare, çimon xwu ak xafil qulî. Zerrê hîn bes bibî şîyare. Ti hê honde nîbên hîşyar, omê şî zaf payîz wesar, şew û roj xafilî bî awar. Zerrê hîn bes bibî şîyare, şew û roj xafil bîyar. Zerrê hîn bes bibî şîyare. Tu dî înso wesar şin sêr kuy, şin yaylo, zezono, waro. Ama o wext ti onênî hemi taraf çayir çîmen, gul û sosin, rêhan, her çî taze taze yeno. Feqet wexto bi payîz ti onênî her bütünüyle temam vaş bi wişk, velg û pel ome war. O şekilî de înso zî ena dinya d en son o şekil qedîyen, dinya ra bar ken şin. Waro bar kerd omê dewe, ceyîn veng mendî yo heweyî, xeflet mekwtê roj û şeweyî. Zerrê hîn bes bibî şîyare, xeflet mekwtê roj û şewe. Zerrê hîn bes bibî şîyare. Hêça wayîr waron kumo, hêça wayîr mergon xemo, hêça wayîr awkê çimo. Pîyorî şî a qebra tarî, hêça wayîr awkê çimo. Pîyorî şî a qebra tarî. Dinya, dinya, fanî dinya, tu ma xapnê bîfaydîya, nîmen qê şahê enbîya. Ya Reb ti ma ef bikerî, nîmen qê Aferin. Evet. Amca abi. Baş, bes, kafi. Aha. Tamam. Ha. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amîn. Ya Rabbel Alemin, ti gunên ma ef kir. Bütün bisilmono ya Rabbî. Îttîfaq, quwet, zafer bid Îslamo, heskerdiş bê qelb mumîno, yobîne hes bikirê. Ti kafiro dişmenon dîn mexlub bikir ya Rabbî. Amiron ma dewletê Îslamî temamî verîn tad hêt Qur'onê edalet Îslamîyet a. Meytun ma pîyorîn ef kir. Ya Reb ti ma enne nînus, yînîz hîşar bikir. Heqîqî gerçek çiya se ti nesîb mo yîn pîya bikir ya Rabbel Alemin. Bütün mumîno gunon ma ef bikirî. Ewladon ma salih kir ya Rabbî. Şî. In dîn ser dî zehmet şedîd. Îslam mumîne, Muslim ago îsta dîn ma cir von dîn Îslam. Îslam mana teslîm bîyayîş. Teslîm bîyayîş çitê Qur'anî. Teslîm bîyayîş şerîetî xerra dîn Îslamî. Sunnet Resulullah. Înson go teslîm Îslamîyet bîyo, Qur'an bîyo, heq huquq gereka zaf riayet bikêro. Yo çöp go aîd yo bireyê bisilmonî yo, bî îzinî gereka dêst xwu derg nîkir hêt aya. Çunkî herom. Ha dar ra ben, bir ra beno, erd ra beno. Hedîs Resulullah yo înso yo vincêw çeneka bo enêka. Yo vincêw 20 küsür santîma tecawuz heq yo birê xwu bisilmonî bikir, guerê fêk yo huyî wa. A herre yi bêrd herrê xwu ser, roj qîyamet id oy ben adir kuen yi mil. Heta behs hot tebeq ben, von ben erd, ben adir kuen yi mil. O gueşt ku hedîs bîn mefhum yi, aleyhissalatu vesselam von o gueşt înson go pê herom beslemiş ben, ha dar ra ben, bir ra ben, vaş ra beno, gıda maddesi beno, ay xeyrî bî îzin yi, wexta ku bik tekil xwu, bik bin milkiyet xwu, wucud yi pê beslemiş bib, o wucud Resulê vat layîq adir cehennem. Ya Reb ti muhafizî bikêrî. Adir cehennem zaf zuar o. Adir cehennem, Hazreti Peyxamber von aleyhissalatu vesselam, von en adir ma, en adir cehennem, von hotê parçi, en adir dinya, adir cehennem ra w, dêh omo şitiş hemo newi ma hê tera fayde vînên. Adir cehennem o qedra şîddetlî wo. O qede şîddetlî û înson gereka zaf riayet ena bikero. Heq, huquq, mesela fêkî însonî yo, înson go ti zon razî nîyo, ti nêşkên dêst xwu derg hêk fêkî ya. Buyur, mesela. Ama wexto go dêst tu, birê tu, ehbab tu, ti zon razî beno, uca hazir nîbo zî ti zon hazir ib kêf yi pê yen, o wexta ti eşkên biyîz buyur. Feqet ti bizon razî nîyo, gereka yo çöp yi ti dêst xwu derg nîkerê tiya. Dîn Îslamî pê xaptiş nîben, pê oyuncaq nîben. Gereka her çî heqîqet bo, gereko qelbî qê Allê bitir, gereka en görev xwu bizon. Kullukum ra ve kullukum mes'ulun an raiyetihi. Aîlê xwu ra sorumlu înson gereka aîlê yi menhîyat şera çinî bo. Ewladî gereka mutî bo. Uz teslîm Îslamîyet biv, dîn Îslamî. Xîretî ewladî teslîm Îslamîyet biv. Aîleyî tesetturlî w, ewladî namazlî w, nîyazlî w. Eger ewladî muxalif şer'î, bînimaj, tera nîvaj se, uz destek bid, ci kêf xwu pê biyarî û mesref yin bid, uz muşterek ay gunê w. Yo farz nimaj ti terk bikir, zig yo qetl bik, guno kebaîr, terku salati min ekberil kebaîr. Yo farz ti nîkir, zig yo zinya, zig yo içkî, daha ayra daha giron. Cezeyî daha giron a, ana însonî mi zaf xefîf a. Xefîf a, halbukî guneyî ya zaf giron o. Allahu Teala ma pêrîn hişyar kir. Qê xatirî nomê xwu, nomon xwu holo, qê xatirî ewlîyon xwu, doston xwu. Esselatu wesselamu aleyk, aleyke ve ala alike ve ashabike ve etbaik. Ya seyyidena ve ya Resulallah. Esselatu wesselamu aleyk, aleyke ya seyyidena ve ya Habiballah. Esselatu wesselamu aleyk, aleyke ve ala alike ve ashabike ve etbaik. Ya seyyidena ve ya rahmeten lil alemin. Aşiq Rehmanî, eşq Allay, muhebbet Allay, pêxember Allay qelb yi di. Şin vêr aw, aw dir xebêr don, aw dir qisê ken. Von, awa zelal, awa zelal, ti tay tîşon bejna delayal, ti bîya aşiqay Zulcelal, komîr kena wa entaateye. Ti bîya aşiqay Zulcelal, komîr kena ya entaatey. Ene tabî zazakî ya ma vata. Şew û rojê tim tim yena, xuş xuşê tu wanî biryena ya. Deron weko wanî persena wa, qê vînena wa en zehmetey. Deron weko wanî persena wa, qê vînena wa en zehmetey. Kon û deron ra yena war, wazen payîz, wazen wesayar. Ti gêrena ya dîyar dîyar, komîr kena wa îbadetî. Ti gêrena ya dîyar dîyar, komîr kena wa îbadetî. Wesar bena wa gelek zafî, axuşê tu wa tuêrî lafî, resena qaya fita qafî, komîr kena wa entaatî. Heyat her çî esto bi tu, weş nîmoneyên û çoy bi tu yo. Veng tu Homêrî taatu, teyîr kena ya îbadetî. Aw vona ya, ya feqî delaya wale. En çi wezîyet û en çi hayal, qey tu dotî monir xiyal, kom dir kenî en sohbetey. Qey tu dotî monir xiyal, kom dir kenî en sohbetey. Omeşî zayaf înson verî, gelek welî pêxemberî. Ay ke mehbûyo bê serwerî, mi dir nîkerd en sohbetey. Ay ke mehbûyo bê serwerî, mi dir nîkerd en sohbetey. Çoy nîva mi yê ra qet ebeyed, çara yena ya bi emrî semeyed, ay Xaliqî yê wahid eheyed. Nişina çatî yê heyranekî, ay Xaliqî yê wahid eheyed. Şina çatî yê heyranekî. Aşiq Allê bî, yin zonenê vajî: Ya Rebbil Alemîn, ti ma hişyar kêrî, qê hurmet en têrkê bo sot yin yeno, hê sêr darona yî wonên, zikr taetî Allahu Teala kên hişyarî, ti ma zî hişyar kêr honî xefletî ra, ma hê îbadet dê, nimaj dê, goya ma hê huzur Rabbil Alemîn, qelb ma ho başqa ca do, qarşî yid ma desto giri dun. Tim tim ma hê xeflet rê, ma hişyar nîbên. En qelb ma kuar o, a kuartîyê xwu zî maalesef xeberê ma tera çinî ya, a kuartîyê xwu serê zî ma nîbermên. Eceba hal ma se ben? Pa enay honcî ma hê zewq û sefê dinya de huwayîş de, qet ma acimîş xwu nîbên. Qet gunakê ma ma nîşna. Dê heyat holun Allay ma gueştarî biker. Hela çi qedî yî bib hişyar, o qedi ra bağlî taetî Allay bî, emrî Allay bî, emir Qur'anî Kerîmî, sunnetî Resulullah o qedi teqîb kerdî. Îbadet xwu dîqet kerdê, yo mekruh tede nîviraştî. Herom ra zaten remenê, îbadet xwu mekruh nîviraştî. Ma êrîd, eger tu behs ke va en sunnetî pêxember, eh von sunnet. Sankî hîç yanî muhîm nîyo. Herom, en herom, en mekruh o, ma ey nîpersên. Bütün en ça ra yen mêdo, nezonî ma ra yen mêdo. Ma hê hon di nezonî, zaf hê xefleti di. Ya Rabbî, ti ma hişyar kêr, gunona bipaw, muhafizi bikêr, îbadet ma qebul bikerî, bütün meytên ma ef bikerî.